Kardom kadokave korte ingjir, pinongve Sixth Schedule Live along nangkelangdun abangphu bangphi atum aphan sitame, nelitum ahin pen nanglitum aphan suri suri ning aklong pen kardom pajir-iklo. Lapen pinongve so along nangchetongdun alohi sarpo, ilitum kachinghonnei lapen nelitum aphan nangkanghonnei, alangli J I Kathar, alangliphan so along an kardom pajir-iklo. Kardom. Lapen puthot ilitum nangchetongdun lang, lake ilitum kachinghonnei a-ik Bikram Hanse, Bithung Rengthama pen, alangliphan sitame so along an kardom pajir-iklo. Kardom. Lapen puthot ilitum along dothulang, alangli APHLC Central Committee Organizing Secretary, alangli akehai Kursing Timung, alangliphan sitame so along an kardom pajir-iklo. Kardom. Lapen puthot ilitum along do-ikthulang, alangli ilitum aphan ekanghonnei lapen khei aphan kachinghonnei abangphu, kachinghon lapen akehai Angtong Ingti Kathar, alangliphan sitame so along an kardom pajir-iklo. Kardom. Lasi pinongve Sixth Schedule Live ingdeng 163 along ilitum ason ason methang aron alam kacharli ponji mate kachethan kachemum ponji kechengsi angdeng lake Sixth Schedule arlo alongle mate Sixth Schedule alen a policy mate kon customary law pen ram ahok kachipi un ajakong lapen ke kachipi un pen halabangso alongle kachipahemphu un rat atum ko-an ajakong thelo ma lapen halaso alongle along state government mate central government atum kopi ajakong nangchipahemphudun unlo ma Sixth Schedule arlo. Laso alam ilitum kachinghonnei asar J I Kathar ahin pen ilitum chini ponsi nang, sir. Kopi ma? La longle, la Sixth Schedule alongle. Mane Sixth Schedule kedo, Sixth Schedule arlo kedo alongle. Mane ilitum Sixth Schedule ateng pen pulo tangte itum customary law ahin pen itum longle ram ahok chipi un. Lasi halaso la ilitum ram ahok chipi undet aphi, lam ram ahok chihokdetdet aphi, state government mate central government atum, alangtum ko-an nangchipahemphu un ajakong dolang, sir? Oh. Ya. Kardom kadokave atum aphanta chorolo, pini labangso talk show kapedo thek lapen nangkelangdun apot, nangkarjudun apot. Sixth Schedule ateng, Sixth Schedule keselam-i athe binong ke inglong aso, inglong akhei atum aphan longle raipi nangji pu aphan jong nong nong lahelo. Alongle, amen alongle la rairedet lote adet ke avedetpo ke. Longdet ta kaselam ke longle athak. Lapusi jat le selam aling seta longle athak si selamji. Lasi longle raipi nangji pusi pithiklo. Lapen halabangso kerai ta lata amethang le, amethang atum a-law do apot, customary law ateng pen longle kacheron kachebak, ram ahok kachipi, ram ahok kachipi, la-an ta hala customary law ateng pen le pacheklem anang pusi ilitum aphan nangkepu do. Lasi hala paragraph 3 along, Sixth Schedule paragraph 3 along ta longle aputhak alanglitum law selam me pu hadak tokdetlo. Lasi ilitum ram ahok ke aphrang pen ta do-etlo. Patta nonsi ilitum Assam Land Revenue Regulation endundet pen ajoksi, hala ilitum kelongtang apatta Karbi arecho pen lapen ke rong asar atum pen, Servan kep atum pen kelongtang apatta anke chu 1953 aning a 1953 aningkan Jakhong achiklo 21 arnisi thanlaplo. Hala Assam Land Revenue Regulation ke-endun apotlo. Emethang aron ke longle aron, emethang alongle aron ke chevar chorsi, hala Ahom atum, Assamese atum alongle aron ke-endun pen ajoksi, ilitum kelongtang apatta ba aram ahok ke cancel laplo. Lasi nelitum kipu ke la ram ahok ke aphrang pen ta kelongtanglo apot, non council atum keklem nangji ke ketok pen halabangso aram ahok, halabangso alongle aphan aram ahok tokpidet lapen pidet titi nangji alongle ahemphu aphan, lasi keklem nangji council atum. Lapen Sixth Schedule arlo apot jo, ahoklo, government atum longle nangji pulo tangte, government akam aphan longle nangji pulo tangte, longle ke acquire un. Acquire mane government atum endet un. Endet thuvai phak seta haladak Supreme Court along order kepass tang ta do lapen Sixth Schedule along lapen alo ason kaprek a-law along ta dolo je tribal atum aphan jasemet ke alanglitum aphan ke longle le enpidet seta along kaprek alongle thikpidet detik, ahem kimpidet detik, lapen kenangji an ason school, hospital, kejun alang la kadokave klempi-et etik ke alanglitum alongle ke endet nangne pusi order Supreme Court pen ta do. La apotsi ahok lo. Rehabilitation. Rehabilitation pulo, la klemvek nangji pulo. Tar mane longle, methang alongle kavedetlo pu along kaprek, di, hadak kedodam peme longji aphan thikdet nangji pusi, lake order do. Lasi ahok lo government atum alongle enme tema, seta lake rehabilitation, lapen ke kenangji an ason alanglitum aphan pi paphrangdet nangjilang. Menmen athang avepi amatsi ahem phri pi-et, alongle an pisur pi-et, kheti papeklem longledet, lason ke vi longle lake. Lahelo alam. Tangte, Doctor nangtum. Labangso aphuthak thot ilitum ik Bikram pen ta pine pudun ikji do-ik lang ma? Lake lason lo ho. Government atum non ilitum langdamlo pulo tangte dak ilitum methang alongle ta lason thakthak si dolo, mena an alongle damlo. Non recently tribal state lo hadak ta Tripura along. Tripura along ta lapuson lo. Hadak inglong aso atum kedobom alongle. Lapu bordering Meghalaya, sorry, Mizoram anat. Mizoram a-state kedai anat. Haladak ningkan 25 lason ahut, kedamtang aningkan ahut lo. Hadak tame power project aphan dam bidamlo. Bidamlo, la hadak thang a-compensation, rehabilitation, lason amo pen lapu ilitum sar kipupon ason, lahai siksepin pen alongle hadak apirthe pen lang submerge detlo. Dam keteng dam ajoine. Lasonsi hadak inglong aso atum abangke kaprek highland area, mate lang kephophe ajo damsi sip dam nangkoklo. Lasi lason thakthak si non ilitum ladak ta lapuson. Government atum in the name of development. Development ke kenangji lake ahok. Puvoiphit sitame proper alternative survey kave ajok, mate compensation kipipe ajok, land patta kave ajoine compensation abangke pipedetpo, hala inglong aso atum abangke sungdun titi. Lasi non recently dak Tripura along ke inut late Biswajit Debbarma. Alangli ke voreng kachoklembom, state government along service klembom, ariso. Alangli ke apran damjuilo. Laso ajoine si. Kopi pulo ma apran damjui ke, Riyang atum abang Tripura pen ha Meghalaya, Mizoram anat sip damlo. Sitame Riyang ta isi Tripuri mate Tiprasa atum lo, isi a-part mati di, isi a-tribe mati. Borok pu kaningje. Oh, Borok pu kaningje. Hala Tripura along kedo akhei atum ta alam kaningje ke Borok. Borok. Lapen Riyang atum ta Borok. Lasonsi Mizoram dodun pusitame hadak ta Mizoram a-government pen longlo, kaprek kaprek asap refugee, asonsi ka-recognize pusar lata handi. Lasi refugee a-status pen latum aphan asap piponlo, rice tong pipine lahai piponbomlo. Sitame alanglitum ta amethang akhei mate ahem binong kachevang kangtunglo. Lasi lason thakthak si vanglo, non abangke hadak kedo illegally Tripura along kedo akhei atum abangke, la Bongo Sena atum abangke, latum aphan pavang longle pu. Lasi la longle aputhak ke kopi authorities kedo ma hadak Bongo Sena atum nangkipudun nangji. Inglong aso alongle, inglong aso a-state, latum amethang a-state kachevang ke kopi sa keheno mati di. Lasi lason thakthak si ilitum Karbi Anglong along ta lason a-circumstance nangcheplangbomlo. Lasi laso along abangke keklem kangtang kring ke Karbi Anglong Autonomous Council atum lo. Latum jongsi arpu che-en pameme pulo tangte, ilitum la-an si kesung le. Neli kachini ateng ke dak 4 Mile along, bodi. Oh. Dak Lumding Road anatthu 4 Mile along ta, Karbi arong non eviction ji pusi pu. La judicial office building kekim aphan pu, judicial court kekim aphan pu. Seta lata Aphrang pen alanglitum aphan patta ta pipedet amatsi sorkari alongle pubomlo, neli kachini ateng ke alanglitum ke, alanglitum lone, komat lone, a-Karbi atum ke aphrang pen latum aram etlo, lapu jo. Ram hok kelong tang saiselo ladak. Lasi lake abinong ke sorkari alongle kali, Sixth Schedule ateng pen le langdamlote. Hala thoi alongle ke lake ahoklo, lake sorkari mati puji. Sorkari khas mati puji hala dak abang ke. Seta dak abang ke lason kali lake. Ilitum ke Sixth Schedule pinak lapen ram hok kelong tang saiselo. Lapusi ladak ta menmen nangtum ram hok avelang apot dak pen damnon, compensation ta nangpipepo abang ke kechokchelo. Lason dak thaksi hala Mupirchung pen chek aphang along di. Ha, Hamren along. Lata hadak ta police office kekimji aphan pu amat rong ni atum alongle ke non eviction keklemji pu. Seta lata eviction keklemji halatum ke patta ave pulo. Anke lata juno dak he alam ke, inut a-EM abang laheihui chinilo amat compensation kelongji aphan, halaso alongle patta cheselamdet. Amat ha rong aso binong atum akangbura anta, arong asar anta, alanglitum non ke compensation ta longle hadak pen kekat nangpo. Pusonsi kedo. Lasi rong asor ke haide kachiru saiselo. Lasi nelitum pulo son ke vi nangne pulo la aron ateng pen jat ta klem nangji. Son dak thaksi ha Umrongso anatthu ta lo. Umrongso lake Karbi atum arong lo, lata Umrongso anat lake me arihing kepon alam bodi. Amatsi me arihing kepon kengkeng lake longle ta government atum en-etlo. Amat alanglitum aphan ke compensation ta kelongle ta dopiklo non. Kesung keduk saise hala dak. Compensation kelong abang ke ilitum pu-an mathadun o-e. Athema compensation mathadun o-e mane mathalo. Tema, seta compensation apar te longle kechibi long abangsi keme. Kalang, kalang. Compensation apoisa ke lake ningkan hini kethom ikdetji. Longle abang ke kaita doverji. Kalang. Lapu lasi longle a-value, lapen longle a-price, laso alam abang peprek thek nangji. Kalang. A-value abang ke kaita doverji. A-price abang lake menmen jutkokji lake. Batai isi. Batai isi. Batai isi chopur anat po lake, a-price abang ke. Akai aphan kalilo. Ador abang, longle ador abang. Seta hala Arleng Karbi atum ke kopulo ma pupo a-value aphan ke hala ma akai isi kedover ador abang. Hala akai isi kedover ador abangsi kenangji lapu jo. Anam. Anam. Lasi la hala dak ta lapulo lapen ke Umrongso anatthu hala me arihing chot kalilo, hala lang keteng apot ta lo. Lapen mo pen neli non ningje petang desi melo rokom lo. Hala Tripura abang, Duma pu adim. Duma pu meyong ala adim, Borok atum arong saiselo, ahidi arong saiselo. Amat 1972 aningkan. La Tripura asorkar, lake Bongo Sena atum asorkar lo, alanglitum hadak lang tengpetlo. Me arihing kaselamji aphan. Amat lang tengpet amat Borok tribal atum pu-an keduk atum ke piduk thumuchotlo, alanglitum hadak dolongledetlo. Ahem arit ta lang panglum-etlo. Amat ajahak ke ha Mizoram damlo. Kalang. Lapen ajahak ke pratseilo. Ajahak ke ha Bangladesh ta kedamthu ta dothulo. Lason. Amatsi anke Mizo atum ta pulo nangtum ke dak asor kali apot. Pu kopi aningkan ma jong, alang 1995 aningkan ma jong, alanglitum aphan ako nangtoithulo. Nangtoithulo nangtum Tripura asor apot Tripura le chedamthunon pu. 97 bosan. 97 arokom. Ami sila latum nang ningkan 30 amat. 97 aningkan alanglitum aphan Mizoram pen nangtoithudetlo, Tripura chevangthulo amethang adim, amat Bongali atum alanglitum aphan chakchedet. Alanglitum aphan pulo nangtum ke Tripura asor, ke nangtum ke Mizoram asor. Mizoram. Pu amat alanglitum aphan Tripura tribal atum alongle along ta papedam longledet khangjanglo. Alanglitum aphan relief camp along, refugee camp along bikok. Ningkan 30 lo alanglitum aphan refugee camp along kebi. Yes. Lapen ningkan 30 bi pen la ningkan 30 ke alanglitum ke Vote ta pidun longledetlo, papi pidun longledetlo bo, Tripura Bongali atum asorkar kachoklem thu abangke alanglitum aphan voter list along ta amen papethap longledetlo. Refugee si hokdetlo. Refugee pu hokdet amat. Amen adim ta lo. Amethang adim lo anta. Amat refugee pu ko amat latum aphan vote ta papi pidun longledetlo, election anta papithurdun longledetlo, political rights papavedetlo, lapu ya. Amat non kejut abangke, hala relief camp sang pini kepi nangji do lata ako pithuthedet. Amat kangchir, halatum ante kithi thulo. Relief camp arlo si. Amatsi halatum pulo lapen Tripura a tribal kedobom atum pulo je latum pedam nangnelo, dak le pedokok nang, Tripura le pedokok, netum along le pedokok nang. Chethan lingsi halatum ta Bru atum ta netum a tribal lo ke pulo jo. Akhei a tribe ke akaprek he, Bru a tribe. Seta netum along le pedo nang pulo. Amat papedo kroilo tribal atum Tripura a tribe, Borok atum ta. Arecho mate kroilo ke. Arecho amat, arecho abangke ha Prime Minister along dam amatsi, latum aphan dak kapedo longji aphan, Tripura along kapedo longji aphan, isi a scheme enlo. Laso a scheme abirudhe lo la Bongali atum thurpaklo. Tribal nang dak dolongle. Lake tribal adim kali pu jo kepu thu ke. Bangladesh pensi vang, pusulang atum. Oi. La non itum Karbi atum aphan dak kevi bomlo non lasonsi lapu ya. Lahelo non itum Karbi Anglong si dokur, emethang adim ta chelang thekthelang, seta tribal Tripura asor alam ta kaningjedun nangkok athe ke lahelo. Kalang. Athema Tripura kopilo ma non kecheplang, lasonsi itum Karbi Anglong ta cheplang bomlo. Lasi ilitum ke kadokave ta labangso alam ke kachini nangji. Longle alam aphuthak pulotangte chethan nangji ke lake jutni le topic lo lapen ilitum longle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council helo. Kalang. Dak itum Karbi Anglong along le do-an ke. Setame ilitum ningduk me alam abang lapu-an lo. Ilitum methang alongle along chedovek atum amatsi non abang kopilo ma. Government atum longle cherailo pulotangte, halaso anam non ajan thangta chelong unde. Chelong unde. Lapuson abisar abangke langdamlo pulotangte, halaso non dak current kaselam, hala Umrongso. Umrongso kali hula dak abang Langpi along abang. Langpi along. Langpi a-dam along abang. Laso keteng pen ajoine penang a-dam kanglum dolo, penang atum aphan abangke rodamlo seta, halatum pini arni anta a-compensation kachelongle dolang. Chiki non ta chikimo bomlang. Alongle ke inglum ponthup lo mane ke chiri kep mane ke chiri kre poson dolo he. Seta compensation ma chelong unde. Hala. Ante ladak alongle ahemphu atum, laso alongri ahemphu atum jongsi a-compensation chelongdunde pulotangte, ladak ke komatlo te ahemphu ke? Pudam parlam di ahemphu abangke komatne si cherai-etlo dak ke. Cherai-etlo. Muthe non dak ke athak keklangsi ilitum si longle ahemphu puji pu boman vel. Lasonsi non highway vanpo. Highway vanlepo non lapu West Karbi Anglong ta vanpo pusi apotsi hala Pawan Kumar MAC alangli update pilo he. Hapu vanpo. Lasi neli pudun lang hadak ta. Athema non lapu la Doboka pen lapu Dimapur. Dimapur kekrong pen laso highway, laso krongphli highway kepon ajoine pen abangke non ta lam kejutdun-e lang. Athema dak ke pilo tangka maha kedo atum, jakong kedo atum, council along EM, CEM atum ansi, dak abangke compensation ke kelongdun. Keduk atum longdunde. Ajakong kave atum longdunde. Lasi ne neli pudai pu abangke athon apar pudai pu abangke ilitum a-council kachari atum abangke pilo amethang amonit aphan longle kopusonsi pinangji ma, komatsi pinangji ma, halaso alam abangke chinine pinang a-policy, a-policy abangke avelang. Avelang. Lasi kedamtang aningkan ladak Circuit House along hala abarim Chief Election Commissioner kevang ahut putekang lo ke di. Nanglitum alongle ke lake pirthe longle kedo kali. Ha Mars alongsi do pusi pu. Lasonsi putekang lo. Harishankar Brahma. Harishankar Brahma. Putekang lo lake. 2016 nangli pen neli lake pu lake. Alangli putekang lo. On record. On record do aso alam ke pini arni ta la YouTube along ta la KAT News YouTube channel along ta theklong bomlang so puthak abangke la theklong bomlo. Lasi neli pudai pu abangke council kachari pu abangke aphrangsi ke longlelo ke yo di. Kalang. Longri pulo tangte. Lasi longle abangke neli pudai pu abangke dak kedo a-inglong aso atum aphan longle kipi dak pithirdet tha. Aphrangsi. Oh, anke non abangke rat aphan kepilu dam abangke ilitum lahai longle phelang alam pudunlo pulotangte kachingthur amo keklem. Mate development keklem along abangke kakhinde dun pusi nangpuli ke. Non ta lapusi pudunli. Kalang. Highway kevanpo anke ili abang jongdunlipo ke di. Longle apot ta pi pame si compensation kadokave ta long pame nangji puli pudunlipo ke di. Anke dak abangke iliphan abangke akoi abangke pilo kakhinde dun. Kakhinde dun. Lasi hala rat atum nangkarjudun atum ta lam abangke pharthek nangji pusi neli mathadam. Ahok, ahok. Non abangke hala kachari atum keklem kechokche kelele aphuthak kamunthi dunji pu abang kalisi. Non abangke la opposition atum arnivang la sorkar atum keklem kechokche kelele aphuthak ilitum kejongdun mate ka-criticize dun abangsi karju un-elo pu non rat atum kachethan thu abangke. Kopilo karju un-e ke ante. Keklem kedam kechokche kelele alongsi ilitum kejongdun ke ante. Kalang. Ansose methu nangji. Ansose ilitum abangke joithu muchot nangji pusi ilitum kejongdun ke ante. Kalang, kalang. Lale kopilo karju si lethong poke. Jo laso alam abangsi neli non ya kepudam. Lapen eson aram neli ta ako ningje thengtung. Hala Chok, chok, chok. Highway, four lane highway pine kevan isi bak ke mesenji mene. Seta ilitum four lane highway le van seta neliphan abang mesen, neli gari pensi dam mati di. Ba nanglitum ta mesen, ilitum aphan ke. Seta ilitum, nelitum ka, ilitum kamatha nangji abangke, council seta kamatha nangji abangke, la four lane highway van pen, hala ilitum rong, keduk, apini ta rak prot atum, ha? Aji, arikong ta dakran atum. Halatum aphan kopi ale lo kedopo. Ahok, sir. Labangsi ilitum lang paphrang nangji pusi neli matha. Non itum highway vanpo, batai si inut IAS officer ningje le. Dolong akethe nangkimpo, highway nangselampo. Bang Marwari atum a-truck akethe kethe nangsolai varetpo nangtum pilo le kedo pu ningje batai si. Son thakthak si neli ta matha, ahok lo. Neliphan ale doji mene. Ilitum MLA, MP, CM, EM atum aphan ale doji mene. Di ahok lo. Lata henodak pule neli pudam kali he. Ale dopo ilitum. Seta hala keduk itum ke 90% ke keduk si ke-ong boda. Kalang. Kalang. Gari na, gari ke pupedet lo, motorcycle anta kave si ke-ong mati. Kalang. Kopulo mati. Di, lasi la aphrang ke highway vanve ako ke monit atum aphan highway vanpo pulote, one thing ke jongsi highway ta ili khang un-elo pulo tangte la highway kopi atovar si kedampo ma, hala kedovek amonit atum aphan patta piserak serak nangji. Compensation kelongvekji aphan la. Kalang. Patta ke halatum long-etlo he. Long-etlo. Long-etlo. Ramhok ke long-etlo. Ketok pen. Ketok pen pivek nangji. Seta non ke ilitum ketheklong ke CM, EM atum si patta cheselam thurong titi ma titi lake. Kalang. Bang chethan hur alam lo, paper along ta theklonglo, ninghok ta theklonglo, High Court anta case keklemlo la. Bang lasi ili kiputot pu ke pu nangnelo he ho, ahok alam lo. Ahok alam. Mase ilitum, alanglitum det de mene, komatne atum ta klemdunlo mene. Seta neli kamatha ka, kachoningri ke, hala komatne atum si son klem nangne. Di, hala kedovek amonit, alongle along kedovek amonit atum aphansi patta pi paphrang nangji. La, ladak government a-scheme kevanlo, tovar kevanlo pulote halatum aphansi klem paphrangvek nangji pusi neli kamatha. Kalang. Lapen what will benefit komatlo? Komat aphansi la ultimate benefit ke, kedopo. Lasi ilitum kelang paphrang nangji. Laso alam abang isi chok, chok. De, check pen. Athe ilitum ke anuttin akeduk kelak arat anuttin ta vote jok. CM pamanlo, EM pamanlo. Seta ningduk meme, ani isi ason theklok, ilitum la birta along pen theklok. Te TV media along ta ilitum theklok longlo. Je netum konatlo kekatpo. Netum ha, netum Kuki aron pen nangkekat relief camp along. Daksi nangchepachonglo, dak pini asomar chepathelo, biri bithung chepangcho pame. Pini latum aphan eviction pulo abangke ningduk meme la. Kilometer 4 along alam. Ong, kalanglo. Hala Lumding Road hala nursing center lo. Halaso adung ke komatlo kedo ke, ilitum a-Karbi itum inglong aso si kedo. Pulo tangte hala notification kipi ta komatlo. Ilitum chotoidun, a-CM, EM atum aphan alangtum aphan recho paman si ako ephan abangke, recho paman des ephan si ako non abangke eviction pu abangke lake mathadam epin alamlo. Athe alanglitum aphan ke, nelitum aphan eviction oi pulang ha CM kepaman kali, EM kepaman kali, MP paman kali, minister paman kali mati. Ilitum aphan kesung keboi, patta longji meme pusi along thangta EM kapamanlo. Pulo tangte ilitum komat aphan le ning chethai thai dolang. Hala dak arat atum. Laso abang ilitum non charju nangkokpo. Athe kedamtang lason jongsi eviction ji pulote ilitum non railway along komatlo kebon prek kente. Kalang. Hala Uttar Borbil along alam ta neli kevan nangkokpo. Uttar Borbil along ke komatsi patta kepilo halatum aphan. Ilitum a-Karbi Anglong aso aphan ke ilitum mena adim jongsi patta ave te Uttar Borbil atum patta pi komat lang ta ajakong pi kente. Latum anta patta pinoi. Ako lason judicial ahem kekimji aphan abangke kaprek adim ta latum terek me mati. Me. Ladak Karbi atum chobo chevek, hem chokim vek, bari bithung chepangcho pame, akove bithi kadokave alangtum chepathir pame, asu asu dak pensi bang chanlo lo charlilo. Latum aphan terek chor konat lang te latum dampo. Te komat aphan aning chethe thai dolang te. Pirthe ke government ke alanglitum si charlilo mati. Alangtum akaprek dolang pute labang neli ta chinidetlo. Nangli lapu laso kothak kothak ta. Thihek pen pudamji pulo tangte, Sixth Schedule abangke ilitum aphan aron nangkepi abangke ilitum methang akhei kacharaikom aphan mati. Amat labangso aron pen amatsi ilitum abangke kacharaikom abang imethang abang kachepasung-i, lapen bang aphan kerai aphansi non abangke klem rong. Keselam irong. Lason arisim si itum abang selam rong lahai. Lasi non dak kilometer 4 along kedo arat atum aphan eviction keklemji, katharleji pu pente, neli pudam pu abangke hala de aron re pen kedo. Aron re pen kedo non bisar alam nelitum phelangpi along ta dak PGR, VGR along le along aron re pen kedo bom atum dolang. Halatum aphan katharleji pu alam klangkle. Ave. Ningje si ningjeje. Lapu mate hala pherangke athengno kethan thu abangke. Nanglitum aphan nangtharleji pu komat nelitum kaningje kethan abangke lake bang ningje tha. Neli do ke pusi kechak thu. Kalang. CM ke hai masi chak dunlo mati lake. Kalang. Lake pherangke athengno. To, pherangke athengno pusi lapuson thangdun nangronglo pu ta la ta kaprek. Seta non abangke theklong an abangke pilo ma. Ilitum methang arat, inglong arat atum kedo adim an abangke eviction keklemji aphan abangke angthin thepik. Di? Kalang. Ne klem hai. Klem hai. Jok aphan ta phire thai ave. Pini pen amat eviction notice abangke pidet hai. Seta hala Uttar Borbil laso phelangpi along kai pen putangte laso PGR, VGR along le along thu ke katharleji eviction ni pu alam ke lake chingvai, masi chingvai hai he. Ave. Amang amun te man dam hai he. Kalang, laso puthak, laso alam ha. Lo hedi. No. Lo ateng pen le langdamlo te, ST kalidet atum ke longle ke dak ke cherai longle ke di. Ante judicial office le klemji pusita ladak Scheduled Tribe kali atum longle cherai-o hedi, patta tame patta te tame hedi. Halatum aphan le evict detlo te me ongchotji ke ante abinong ke. Kalang, kalang, kalang. Alo ateng ke lasonsi klem nangji. Kalang. Alangtum ke ini ta do longle ke di. Do longle. Lapu alanglitum alongle eviction ra, ladak la town arlo angbong le la judicial office ta kekim thulo te me ongchotji lang. Tebok neli chotpo. Matha. Lang ta lang me chotpo. To, ilitum non so talk show aphuthak pen longle alam penang an chinipon iklo, lasi kadokave nanglangdun abangpi abangphu sitame ning chibi pen methang akai along, methang apharman chinipon ikpo pusi neli ahin pen ning thelo. Lasi puthot ilitum vangthulonang lake village councils, mate panchayat mate itum methang local self governments kosonsi Sixth Schedule arlo do nangji ma. Athe Karbi Anglong arlo penang an arni pen, nonpu arni sitame ilitum methang rong arlo kachingsai kachingvai, legally, politically pen avelang, lasi kaprek kaprek ha Shillong a-state along Khasi Hills, Jaintia Hills alanglitum kedotanglo, sitame ilitum Karbi Anglong nonpu arni ta iposi avedet ma, lapen halaso kavedet pen kepado unji aphan mate kepado thekji aphan aron ateng pen kosonsi kedo nangji ma, puthot ilitum asar pen chinipon thu-ik sinang, sir. Neli la village council alam abangke aphrang pen ta ningje-o laso alam abangke. Nelitum lasi hala paragraph 3, sub paragraph 1, clause E ateng pensi village council selam nangji pu hadak tok do. Village council lata ako ladak ta lam thu nanglang. Village council lam nangji pusi pil he. Ako hala Constituent Assembly along abangke pulo, nangtum amethang a village council do-etlo pusi kipu. A meaning abangke, tar mane, hala amethang a village council do-etlo apot, para 3 subparagraph 1 clause E ateng pen halabangso kedo-etlo a village council lake Non neli ke servant ke pu pu amat ajahak ateng ke lake missionary neli Christian pinang apo jo. Amatsi missionary atum si kaselam purong le. Seta jongsi servant kep kali pu seta, servant sirkep pu seta, servant pharo pu seta, ba ser pu ta nangne rup pule pu seta, ba mukuta pharo pule pu seta. Dei, amen aling alang no. Lata neli kangnek so alam kali lata. Kalang sa. Hala constitution alongsi kepu. Amen aling tame pu seta kepu mati di. Muthe traditional nangji pu jo alam abang ke. Panchayat ta traditional village council lo ke di. Hala keche atum a traditional village council lo panchayat ke. Ningkan suri hini ta sose lo laso village panchayat kedo. Lapusi ilitum ta son thakthak si aphrang pen kedo a traditional village council si itum binangpo. Amen nanglitum lake ir aling itum ke ir aling, ir aling pu kalilo. Kirtang nangji lata. Non akimi ke-ir kalilo lata. Aphrang kirtang po. Aphrang kirtang ma, aphrang kedotang. Hala le enlote labang ke mesenpo pusi neli amata lake constitution si itum aphan ajakong nangpidetlo, Sixth Schedule si ajakong nangpidetlo. Anke eson alam dak li ramchetlo jo, mo aphi teni det na. Ladak planning for the Sixth Schedule areas pu, report of the expert committee, September 2006, New Delhi. Ministry of Panchayati Raj, Government of India pu along dak tokthulelo seta, la koson tong ka expert lo ne neli pudunthu o abang ke expert apot, chokche pule ke pudun varet ta pine ding hekjak seta neli ke theklong abang ke chokche hoilo la jo. Athema latum village council pu ke paragraph 4 along aphansi kepu. Seta paragraph 4 along ke for judicial matters pu hadak ketok paragraph 4 ke. Judicial alam, mane, kangsai nangji hala. Customary komane, law ateng pen. Customary law ateng pen. Komane chonghudet tangte, komane pithilo tangte, kopine akaheno klemdet tangte kangsai alam si para angdeng pi phli abang ke kipu. Anke Panchayati Raj pulo tangte, itum a Panchayati Raj ke servan kep ba servan ingkoi ba sarbang kep lo mati di. Anke la sarbang kep tame servan kep tame ingkoi tame pharo tame labang ke keklem nangji ke paragraph 3 pen. Subparagraph 1, lapen clause E pen. Seta hala expert committee atum abang ke paragraph 4 pu purong, lapu jo. Amat ladak kepudam abang ke latum ke judicial akam si keklem chot apot itum panchayat pinangji. Ya, apa, abinong ke panchayat kevan kangtung, lapu jo alam abang ke. Kapamanghu. Oi, oi. Abinong ke Constituent Assembly debate along ta itum theklonglo. Dak abang ke inglong aso atum amethang a village council akimi seng nangji pu alam klangkle. Kedotanglo, mesen. Lapen laso apot kapavirdet abang ke lake chokche pik. Chokche. Ji pusi dak kaningje mati. Kalang. Klardak alam pen thanam lo tangte. Lasi non Karbi atum ta isi alam abang kachini nangji abang ke non akimi rivung nangnelo. Kopisi irji ma pu abang rivung abang ke chikengkelo lake. Chikengke, ahok lo. Do-etlo ilitum. Do-etlo mo hala kedotang ahok pusi non abang ke kehok. Hok de nang. Lasi hala panchayat aron pen jongsi langdamlo pulo tangte, panchayat aphan ta kepudam abang ke aphrang abang kedotanglo, banpiklo, lasi non puthot la modern administration along abang pilo non puthot laphan ajakong kepithu pute formalize pusi latum. Kalang. Abor kepudam, formalize. Lasi ilitum ta hala kedotang aphan abang ke amen ir aling seta laphan abang ke formalize. Ajakong pinangpo. Pi apotsi ajakong pinangji, athema ajakong pipe bom pulo tangte, ilitum halaso a traditional mate ha phusar phisar ni pen nangkanghoi halabangso kachari aron abang ke lake amethang si ajakong avelo pulo tangte lake virbompo. Virbom. Chet chet. Non bisar alam itum chethan par alam kadi, non pini arni. Ilitum non arecho dolang. Arecho ke dolang, seta kedamtang arni ketheklong abang ke, neli a CEM amen pudamdetlo. Hala CEM amatsi Karbi atum ta arecho doma pu charju nangset. Oh. Ave ke puti, ave ke, itum ke recho avedet ke. Lason puti. Lapen ongdung ariso atum abang ke, ariso nimso atum abang ke non apor tame, Karbi recho do, lindokpo atum do, lapen habe pinpo atum dopo abang ke kachinine atum dopik hangyang lo. Pi apotlo kachinine ke. Athema halatum along ajakong ave. Ajakong, lasi, oh, kalang, oh. Ajakong ave lapente rong rup along kachari nangji koposon ma, latum along thang a system non a modern a system along thangta latum ajakong avedetlo. Halatum along kedamji akam avedetlo. Avedetlo. Pulo tangte Halatum along damdedetlo pulo tangte dak, ladak abangke a-office asai hem abangke la Sangma aram si pujirhetpo, ponvetpo. Non bisar alam rong asar pen sorkari gaonbura. Rong asar along abang non abangke kedam nang akenang abang dothu ho-edet. Sorkari gaonbura. Sorkari gaonbura alongsi kadokave ilitum dak a-tribe certificate joike pen. Tribe certificate aphuthak le klemji pusita hadak pensi itum klem nang. Lapen pirthe NOC pi nele nai same dak pensi sorkari gaonbura pensi itum pon nang. Itum arong asar abangke, dak abangke, akenang abang do-edetlo. Jo lasi, ajakong ave bomlo pulo tangte lapu pensi lake prai bom. Prai bom. Lasi neli dak ithi arjudun ingtung laso ajakong kave bom pen ajok. Ilitum politically kosonsi laso ajakong pachingthur nangji nangli thek pen than thekji ma. Kali, laso aphuthak abangke non ithur nangji pulo tangte mo het neli pulo ke joike pen abangke formalize nangpo. Oh, formalize nangpo. Formalize, laso system formalize lo pulo tangte rong asar atum dak akenang dopo kente. Akenang dokokpo. Akenang dokoklo pulo tangte ajakong dolo pulo tangte nangli kaprai un-e ke. Kalang, so, monit atum dampo dam nangkokpo kente. Chiki nangkokpo kente. Chiki nangkokpo. Jo laso abang helo jo. La-ansi rengthuji. La-ansi rengthuji, la-ansi dam nangji. Laso alam lasi non, isi alam non tini pupo neli mo phi. Lasi ajahak atum abang pulo, la traditional ahormu le kaprek, lapen non modern kachari ahormu le kaprek, pusi pudam mati. Kalang. Ahormu abangke laso a-traditional aphansi kehok nangpo ti. Kalang lo. Laphan le hok he bom te lake prai dakpo pu. Panchayat ta traditional lo. Traditional lo. Lasi halaso argument abangke lake chekeng kedetlo pusi neli mane. Laso alam abang isi jongjunsu nangkokpo he. Oh, jong. Pudunsu pachek pen. Mo pen hok hedetpo pu ason he. Ilitum jongsi dak mo pen pulo sarpanch lapen mukhia. Jongsi nangbikok pulote, mo pen ilitum asar si chinilo, funding abangke hala itum sarpanch alongsi lepo. Pulo tangte ilitum a-CM along itum ta damjokpotpo. Alam alam mati di. Mo pen nanglipo, alanglipo ateng lo hala abangke. Halatum asi itum hok dampo. Ilitum development ta sarpanch alongsi dampo. Mukhia alongsi dampo. Itum a-council abangke akimo asonsi mandetpo. Non hala ilitum judicial abangke lasonsi pamandetlo. Recho along abangke damdedetlo. Rong asar along damdedetlo. Kedam nang abangke ilitum pen documents le nang sitame hala sorkari gaonbura alongsi damrong. Same lo ilitum halatum mo ilitum a-sarpanch tame, sarpanch alongsi itum dam nangkokpo, sarpanch along le damverlo pulote, council along itum damjokpotpo. Pulote ne council abangke automatically avithudet pulo ke. Alam alam mati. Alam. Non la joike alam pen de, joike alam pen non hala kapangbarme alam dokoklo he. Non hala mo pen chethanbom a-paragraph 4 ingdeng phli alam. Customary law itum kachingsai aphuthak lo ke di. Kalang. Judicial matters lo. Lasi non kopi pulo rong rup along aso asa kanghu kanghi aphuthak non pi pulo itum chingsai longledet ke. Komane asat bak pine choklemdet, komane pine aso asa ahormu hudet ta non abangke police station a-case. A-case dokokpo, laso a-case kapejut longji aphansi dak ke nangli chiklo jon throk ningkansi nangli chehelat nangji. Ukil aphan nangli tangka pinanglang, dak court a-fees dolang, nangli kedam kevang ha, a-court dak elong vet ke di jo. Ha pu atok pen ha West Karbi Anglong ha Meghalaya border pen dak an chevang nangji. Kalang. Latum ko-an ne dak akhi dak ki-ik. Sita neli pudam abangke, ilitum a-customary law ateng pen itum kachingsaiji halaso aron ke chevarphit pulo kente. Kalang. Kedamtang aningkan chevarphitlo ke di. Chevarphitlo. Chevarphitlo, non abangke 2009 aningkan chevarphit. Non abangke judicial court si nangji pulo itum kroidetlo ke di. Kroidetlo non abangke dak itum keduk ke la a-Karbi atum dak case nangchepajutji aphan ko-an ane ahem rit neli theklong norlo. Ahem arit chainong chelong to jor chotsi dak vang nangji case pajut aphan. Kalang. Sita jongsi ilitum a-customary law ateng pen itum dak chingsai unpo asonte, Karbi atum ke ha aphrang pen aphu kimo do, ansi neli angbong dak chingsai pen chipijutkok. Kalang. Lasi halaso paragraph 4 pen nangkipi ateng pen ilitum ha aphrang pen nangkachingsai aron chevarphit pulo ke di. Kalang. Lason thakthaksi non laso paragraph 3 ateng pen ilitum la hako pen nang rong rup kachari aron chevarphitlo pulo tangte. Laso panchayat kedenglo pulo tangte, laso ahormu non abangke la rong rup kachari aron abangke amo ason. La avedetpo. Okay, panchayat ke lake Sixth Schedule abostu kalidet ke. Kalidet, kalidet. Sixth Schedule abostu kali pulo tangte lake bang keche aso atum anta election nangthurdun long, a-chairman ta cheplang long, president cheplang long, rong ta nangcherai thip long, lapu la jo. Anke itum komatne le rit chopan nangji pusita, kopine langteng chotengji pusita hala Komat ma president, komat ne a-Das lo ne a-Chakraborty lo ne, hala alongsi permission NOC che-en nam nangpo. Kalang lo. Loan enji pu seta hala alongsi ilitum che-en nam nangpo. Kalang lo. Seta traditional village council servant kep pine ne le do asonte, ilitum NOC le en nam seta, Karbi amonit alongsi dam nangji lake. Dam nangji. Thangta luksan si ilitum lapu jo. Kalang. Lalo sar, laso alam lo isi pathidun hek dolang. Aphrang phrang alam lo he, neli kachini kethekdun long alam lo. Practical. Aphrang phrang ke rong asar jongsi ave te labang eva jakong var alam lo neli thanpo. Rong asar jongsi avelo pulote police atum ta nangbisar un-e, ako nanglut ta un-e. Seta halaso ajakong pintu nangvarpi chor pen abangke, varchor pen abangke itum non abangke rong asar atum aphanta jakong pipedetlo. Non ke pilo anke rong asar atum pen badet le penlo, SGB. Latum pensi pini ke hala thana along meeting dopo, VDP pu he. Lalo mati. Hadak sorkari gaonbura atum si hadak aim-phu dodunji. Haladak abangke. Pulo tangte ilitum a-judicial, ilitum ajakong haladak pensi kekonlo mati. Kalang, kalang. Kanghu le pini bisar tame, non abangke sorkari gaonbura lapen VDP atum si bisarpo. Ilitum rong asar abangke hadak ta pavedetlo kente. Arong puchotlo, rong asar pu jongjong chotlo. Ta la aman, non chethan ba la itum adam asar along te rong asar pu chehang am chotchotlo. Ta government abangke itum aphan nanghok hedetlo non abangke. Nangkehok he athe abangke hala 2009 pen. La alangli ta chinipo, pu alangtum ta chinipo. 2009, laso judicial ke, kejor abangke ilitum, la government ta itum jongning. Kalang. Kalang. Non alangli pu li pudetpo. Government athai itum laso abang pachini komat kachari ahut si laso aron kejor ma. Hala ta itum rat atum ta non ta hingsa isi jordetlo puta. Kachinine atum si dolang. Penang ana National Party atum ta non kachinine atum dolang. Ahok ma laso apot kejor, pu anta kamanghu atum dolang. Penang atum aphan ne thanlonglo, chinilo o pu. Lasi laso kejordet abangke ilitum non kopi pusi kejordet ma. Kopi pusi itum aphan nangpilo. Labangke itum kethan nangkokpo. 1874. British government atum ke itum aphan ke kilu kelong. Tangka pen pu alangtum aphan tisang pulo je pajut un-e, latum ke tangka maha ave. Latum ke 100 ba pocket pen name dak pajutdetji aphansi. British government itum aphan laso aron nangkehok mati. Lahai IPC pi neke chinidundedetlo mati. Laso alam mati. Laso apotsi itum aphan nanghokdet pen jongsi ilitum a-Karbi kilu ma kere ma. Ne dak mangmeme alam le. La-an ilitum aphan supreme power nangpidet si itum ke jakong chehodai pulote. Kilu ke lake, pura to kilu aphan bor pi ateng lo ju. Tane ilitum asar ningjever le. Hala hak aphan le mukuta ke, athengno kepidam apot ateng lo ju. La-an of supreme power si neliphan inut, Boro amonit nangpu. Nangtum a-judicial ajakong la-an akethe. Supreme Court nangtum aphan nangsaidun un-e pulote neli abang. Halaso si neli kamatha dam. Lasi pini abangke laso apot theklok kopi kamatha. Kopi kachini si laso ajakong varchor ma abangke ning duk memelo. Ke laso ajakong chepalong aphan kopilo itum avarsai kelong isa. Kalang. Laso aputhak nangli abangke law ahin abang than thala abang. Neli kelong ke thulang ma laso along abang. Laso alam kachelong thuji pulo tangte. Non ke ar atumi, non atumi dikhet lo neta Prime Minister ningjelo. One vote, one election pu ke di kipu. One nation, one election. One nation pu mati di. Neli kachini ateng ke la BJP dotik thu ke un-elo lake. BJP dotik ke un-elo kali, pavedet khangjang ji ke-un abangke bat detlo, neli kachini ateng ke la abangke. Aphi alam lo, pavedet khangjang ji lake. Oi, oi. Lasi non, pon, sarpanch ta bang ha Delhi pensi nang-appoint do ke ante. A list ke dak council atum lo, bang ha Delhi pensi nang-appoint lo. Ka-appoint ji, jongsi appoint varetji pu seta keklem nangji ke dak council ke mati. CM lapen principal secretary asohi penji mati. Non ke ha Delhi pen, lake itum ajakong ha Delhi dam-etlo. Lapu-an lo jo lasi, lake pavedet khangjang pu akam si klemlo, lapen neli non isi kopine kepu, kepuji pulo ho. Hala sorkari gaonbura pu hedi. La neli non sorkari gaonbura pedo nangne pule neli laso alam abang le pudam kali. Kalang lo. Pedo nangne pule neli pudam abang kali. Seta sorkari gaonbura mane komatlo. Labang. Aphrang pen Karbi atum ta sorkar do bo. Ha? Itum ta sorkar dolo le. Det le dolo, itum, sorkar dolo. Itum det dokok pulote sorkar ta dolo. Muthe itum abangke sorkar pu ke Karbi alam kalidet ke. Amatsi itum sorkar pupe. Halaso ahut. Kachari pu arokom, det chari. Det chari pusi kepu arokom. Ilitum asorkar det chari do-etlo. Halaso ahut, ilitum arecho, habe pinpo rong asar, vophong asar atum kachari ahut. Halatum along, halatum kedo ahut, arong asar atum helo sorkari gaonbura lo. Kalang latum aphan amatsi hok nang. Abinong halatum aphan amatsi non modern at arni le council atum sorkari gaonbura appoint ingtung seta, halatum aphansi hok nangji, appoint nangji, abinong ke lapu. Oh, lapu ya itum lason kapedodedet ke abinong ke Karbi asor ke amethang ta aphrang pen sorkar dolo pu chichininedet. Chichininedet. Yo. Laso mo pen pulo kesa. Hala Mukuta aphan le, hala Thero hala. Oi, laso alam bai le Mukuta lake inut Goswami si kepu dei, Arleng kethe dei. Neli amen pupedet pu seta Goswami, Arleng thepik abang, dak Assam angbong. Alangli si neli ingno kaningje lapen laso ahut anut kaprek political amonit Karbi Anglong pen ta dolang, neli amen pu ingtungtedetlo. Hala Goswami abang kepu. Sixth Schedule ante mepik. Seta Karbi atum ante phalang hodaklo. En thekthedetlo. Mane phak angno le Mukuta kevar ason pu. Ne pu. Timur Thurong le. Timur Thurong. Kalang lo. Coba. Lasonsi kaningje lake, ning karong nangji alam e kalilo. Kali. Kerak meme alam. Kerak. Non asolo kali tum esa. Non ke itum lasi chelar nangji, kamatha chelar nangji, ining chelar nangji. Kalang. Lasi puthot, time dolang ma avelo. Time do-ik lang. Oh, nangli 30 second. 30 second. To, to. Hui kami. La, mo pen sir kipu alam si neli pu ha. La, Sixth Schedule along ta itum aphan hala, mane itum aphan kopi pusi ser van kep pu kachi-ir un ajakong dokoklo. La la he. Athema modern, non la modern judicial ta hala aling ke hedi. Itum hala traditional ahormu pensi nangkangsirsi non modern process abangke kevan. Kevan. Lalo mati. Kalang lo. Lasi, laso apotsi latum itum aphan nangpudet je, amen abangke nanglitum kachi-ir nangji ajakong do abang hala nangpipil. Kalang. Lasi hala abang ilitum ke ilitum che-otdun thipvek nangpo. Kalang lo. Neli langdamji, hala isi alo thui neli thekdunlo. La kedamtang 2019 aningkan si ka-publish Honorable Supreme Court of India. Latum si ka-publish, akit alo thui amen ke the history and heritage of Guwahati High Court pu. Halaso ahut ke aphrang ke whole North East High Court ke isivet ke bisa. Kalang. Lasi halaso alo thui langlo pulote whole area, itum North East area lapen ha India laso history hedi, hadak theklongpo. Theklongpo. Lasi haladak ta halaso alo thui arlo ma tame mention pame. Traditional system, laso practice system mepik hadak pensi modern judicial system kevan hadak pen specific clear ka-mention. Kalang lo. Lasi halaso alo thui laso ahut Honorable Supreme Court atum publish lo Guwahati along. Laso ahut non kedamtang Chief Justice lo. Ranjan Gogoi si halaso alo athui nangkangpu. Oh, oh, oh. Lasi halaso alo thui langlo pulote nangtum kadokave ta chiniji je la itum traditional village council aphan ko-an ketok kejume ma hadak. Kalang. Lasi aphrang ta 2011 aningkan bodi. Ilitum census. Census ahut, census lo ma, kalang sir. Statement showing VCDC and TVC. TVC mane traditional village council pu ke dak dak chok yo. And MB mane municipal pulo, TC ke town committee wise. Halaso ahut poisa nangkelo ta 2010, 2011 aningkan. Halabangso ahut poisa nangkelo ta directly traditional village council. Tar mane servan kep atum aphan le directly poisa pidet non pusi direct funding pusi hadak ketok yo. 2011 aningkan ta. 13 Finance Commission. Finance Commission ahut asithi ke 25 January 2011. To the Joint Director, from the Joint Director pusi ketok yo. Principal Secretary aphan si nangkelo. Principal Secretary kalilo, Principal Secretary abang la Assam a Principal Secretary aphan si kipu. Lapen ladak Principal Secretary, Principal Secretary KAAC aphan. Yes. BTC aphan ta nanglo. Dima Hasao aphan ta nanglo laso asithi. Assam government pensi nanglo lapen ke ha central pen apoisa nangleroklo lasi directly ha traditional village council aphan le poisa pidet nangji pu ketok do-etlo. Te itum pilo kesung dolang. Pi jo kesung kedo. Lapu jo. Halaso poisa pilo kevidet. Nanglo-etlo ke ante la. So bang alangliphan arju nangkokpo jo. To nangli ahin pen puthot laso abang. Rural local bodies. Kepunang athe abang lahelo. Direct funding pu ke nonsi CEM kehai si nonsi ningje varet mati. Seta laso direct funding pu alam ke lake pini penap alam kalilo lake. Ajoding alam lasi. Alangli si lasi jong hele alangli si pendak song, thomkep seta labang ke lake, alam abang lake ha nangkecheng ajoding lo lake. 2011. Lake 2011 lake. Laso alam si neli ta putani 13 Finance Commission. Kalang. Lasi lapen laso a traditional village council si hok nangji pu alam ta abang pithir-etlo. Mo pen nangli ta pulo. Guwahati High Court along, a heritage along, a kitab ta theklong-etlo. Yes. Lapen lahai pudamde pin pen hala a constitution kosonsi kaselam nangma pu a debate along masi theklong-etlo. Alam abang ke angdeng angdeng kopi aphansi kaselam ma pu chiniji pulo tangte hala debate lang nang pu ke di. Kopi athe si laso angdeng kaselam ma pu la chiniji pulo tangte. Lasi non paragraph 3 angdeng ta kopi aphansi kaselam ma pu langdamlo pulo tangte a debate along masi tok-etlo. Lasi pini arni dak council kachari atum ilitum a traditional a village council aphan hok thekthedetdet. Pangthek thekthedetdet. Lapen rat aphan than thekthedetdet abang ke lake. Kethekthe lo eson pen abang ke. Lapen abang ke than ingtungte. Lapen kopine dolang pulo tangte chini-un-edetlo. Seta ilitum abang ke ingbobinpo. Bobin. La klemkle pulo tangte. Lasi non amat rong asar atum ta chakong chepharanglo. Laso a village council abang ke prapjin pen abang ke dak, klem serang nangpo pu, ningjelo, Jelo. Mesenlo. Lapen akaprek kaprek asong atum ta ningjelo. Seta nelitum kachiningri abang ke ansose ningje thu nanglang, lapen council aphan abang ke laso abang itum abang ke, ingdoi vek nanglang. Ingdoi vek nang. Lahelo neli pudai ko abang ke. Pinchong vekji aphan, kadokave do-an seme mane. Kethihek pen laso dak la, laso list census ateng pen pudetpo. Dak ta abang pu-etlo ke jo, 2007. 2007 ateng dak alangtum census lo la. November 7. 7. Arong amen ta arong amen ta lo. Hala dak ke abang ke name of the traditional village council pu ke. Oh, hala ta. Arong amen pilo ne. Amguri. Bhoksong. Bhoksong. Birsingki. Birsingki. Jo. Bor. Hala arong amen Bormarjong. Ke-etlo. Te lake traditional village council pulo ke. Oh, kalang. Kalang. Kopisi nanghelang det tu. Oi. Dak atum chijong chong angnon ke. Oi. Council me klem ana kejoi lo ke te. Oi. Dak apakeng do nang abang ke, eson, okay. Eson dolang. Council atum ajakong chepharangsi. Laso a traditional village council ke lake kapanong ke inglong aso aphansi panong chot. Laso ahormu abang, dak pen pithir nanglang. Lapen kedamtang dak council pen isi proposal kapale laso a village administration, a act, aputhak latum isi proposal kapale. Hala dak ta ilitum theklong abang pilo ma. Konat at ma laso a village council keseng damji. Hala dak abang ke, a council sengno pulo tangte vote kejok lapen election kethur dokok pu ke di. Mo system abang ke, lasi hala dak abang ke, oh, inglong aso aphansi panong vet nangpo abang ke pithir nanglang, laso aputhak abang ke. Kali ke la non ateng, non laso, council. Council pen keklem, non hala private company aphan la hem along number plate pasak dam varet abang ke la abang ke, non abang ke, inglong aso ahem le kesang chot kali. Non ke kalili kalanglang hala, nane Bihar pen kevang, nane Orissa pen kevang ahem anta taram thiplo. Tar mane halatum kaita dover long. Laso ateng le, la ahormu abang ke. Lahelo. Lasi neli pudai pu abang ke lata pithir klong nanglang. Laso a village council keseng damji abang ke lake inglong aso aphansi panong chot nangpo. Lapen ha central government pen nangkele hala ilitum a council, a village council, a servan kep along nangkele tangka an abang ke kachingthur amo ta ilitum apharman, inglong aso apharman ansi klem chot nangpo. Kalang. Lahelo. Lasi hala, ne non lason la jerso, budeng tu. Hala netum ke servan kep pusi Karbi atum hai pu hadi. Ilitum tini nangne la council atum keklem ahut ba ilitum, songja atum seta tini nangne. Dimasa aphan ke servan kep pulote chokchelo. Chokche. Halatum ke, salai aro pu dolo, ba akaprek amen halatum kaprek ta doji mene. Seta non amai ke salai aro pusi nangthan. Lapen Kuki atum ke Tulsong Vaisa pulo. Lapen ke Aking Nokma pu, Nokma pulo Garo atum aphan ke, lapen ke Dorbar Shnong pulo Khasi atum aphan. Lason athak si a tribe kaprek atum anta, Rengma atum anta, Tirup Vanio Songsatven pu dolo. Laheihui si ilitum Laheihui amen si, ha government along ta kelo si laso, laheihui amen along si poisa ta nangpethap nangji, lapu jo. Kalang. Government apoisa. Kalang. La, 30 second. Okay. Hala Meghalaya along, alam sili dampo, ne recently visit damlo arong tadi. Hala dai itum Meghalaya along, rong mesek arong ta do, lapen hadak ilitum Karbi atum si dolo. Amat neli opportunity longlo hadak visit damji aphan. Lapen kachingki ta emethang alam pen amat joikelo, neli Khasi alam thekthedet. Lasi Khasi arong asonte neli pan chini damplotpedetji apotlo. Lasi hadak abang lalo, Meghalaya hadak itum Karbi arong along ta lasonlo. Hala dak Dorbar Sinong pu dolo, village he. Lason ahem dolo, ahem along masi latum project amukha tame, hala dak si latum planning committee do. Planning committee along malo chairman do ke, la rong asar he, ahead malo. Rong asar. La amatsi dopo, lapen alang along planning members dopo. Sita non itum dak kelang ta, planning non town committee ajo ta, kopine ta itum ke thang system avepin mati hadi. Thekdun longlepin mati di. Sita hadak neli thekdam long lasonlo. Hala dak la MGNREGA project lo, lahai central scheme ta halatum alongsi direct dampo, halatum amatsi rong asar atum, la komat amatsi Sinong amatsi, komat ahem aphansi pinangji ma, komat aphan amatsi pale nangji ma, exact specific along pale dam. Reserve forest ta, kalang, arong, reserve forest si kedo hadak ke. Kalang. Yes. Hala dak community. Dorbar Sinong atum si reserve forest kapinchong hadak ke. Kalang lo. Te laso aphuthak ta isi inut banghini itum neliphan nangpu he. Itum Meghalaya pen ke compare dam nangne pu laso abang neli manghu hak tik te hot pen. Athe penang alangtum keklem ason he. Meghalaya pen itum ke compare dam nangne. Pu ajat abang jo. Halatum abang itum ke compare dam nangji dum atum along ma. Oh, laso alam lo. Aning kehang ke, laso alam Assamese atum, Bongali atum pensi compare nangji. Compare. Hai atum pensi compare. Assamese atum along do ingtungte pu le he. Lasi hemprek kehang. Seta latum alongsi, ye, chepadondun nangji. Chepangbar dun nangji. Chepangbar dun nangji. To, tangte kedo benda apor ado ikolo pachuru penglo. Sitame non puthot dingduk alam. Non het jong ilitum Iru Semson Sing Ingti asopo kebisi chevoi ikjui tanglo, itum pen che-o tekang tanglo. Puvoiphit sitame ningduk alam, council pen sitame, ba ilitum ahin pen sitame. So that un ahut sitame ilitum thang birta ta longle, council atum ta Fathers of Karbi Anglong, puvoiphit sitame nanglitum aphan thang pension ta ave, thang responsible. Mane thang akehok pon akabedet asonsi ilitum theklong. Lasi ilitum aphan kaprek kaprek avarsai kipi pon pusitame ilitum thek pon longle. Lapen lahelo ningduk alam, lasi alanglitum aphurkimo lapen alanglitum aphan kopisi itum kachelang pon nangji ma, ilitum aphurkimo lo jo, asonsi itum kachiraikom thekji ma, lasi thihek pen kejutji aphrang sar ahin pen chini pon iktung. Neli kachini ateng ke, atum ihet ta nelitum ningduk asin chepaklangdunlo. APHLC pen ke lapen JACAS atum ta vanglo, netum klemrappetlo, athe lake party pu alam kalidetlo, Karbi akhei pu alamsi netum mathasi, netum klemrappetlo, atum ihet ta. Lasi laso alam abang ke lapulo, ne, Semson Sing Ingti asopo Ajoy Sing, Ajoy Sing Ingti alangli apiso ke Chomangpi. Athema Shillong si dover apot jo. Amatsi Chomangpi pensi chelanglo. Asomar atum ke seta non anta Ingti pusi jeto. Asopo inut do, asopi inut do, banghini ta Ingti. Abinong ke Chomang aphan le vanlo te Chomang kursi dunjui titi. Seta alanglitum abang ke lapu kalidetlo, Chomang kur dunde. Lasi Ingti pusi jetok lapen hadak Shillong si dobomlang, inut abang ke supply department si kam keklem pen asopi abang ke professor kopine a college along pusi pu. Lasi ilitum ahem abang ke hala Polo Ground adung, Buddhist temple adung. Ilitum damra alanglitum aphan ningduk ba ningsam kepidamji aphan bor-i asonte mesen. Alanglitum aphan ilitum chematha nangji athema chethan aling seta lake Semson Sing Ingti asopo lo. Kalang, kalang. Asopo lo, asomar lo. Latum ke alanglitum ke ilitum aphan ke netum aphan pipo lo nangpipedet, son nangpipedet pu ke nangpupelo. Alanglitum ke, athema alanglitum aphusar atum ta Karbi atum aphan kachinghon lok apot. Mo aphi ta ne men pedonang pule kepu kali. Ba ne ta Karbi Anglong pini chodun longji mene pule alanglitum la Karbi Anglong kapinchong kalidet ke ante. Kali. Lasi ilitum si lake mathadun nangpo pusi neli mathalo. Lapen son thakthak si alangli par sose. Akorte inut ako Nukul Ingti Kathar. Ingti, Nukul Ingti dolang, Nukul Sing Ingti dolang, dak Nagaon. Nagaon. Alanglitum ke duk thupik khangjang. Asopo inut do, asopi inut do. Alanglitum ke sakori ta ave, thang ta ave. Lasi nelitum kachoningri la non kedobom council aphan ke. Alanglitum aphan dak council alongsi sakori pinangji pu. Alanglitum aphan pira ha forest check gate ha konane toijui lapuson vi nangne pu neli matha. Dak Diphu amatsi, dak council office alongsi papeklem long nangji. Lapen longle ta alanglitum aphan pidet nangji. Lapen undangte kalilo. Abinong ke hem ta kimpidet nangji penang an domechit ahem an ke. Ko-ansi adet ke, ador keso pu di. Kalang. La non council atum ke un ke lake. Lakh pho throk ahem an ta domechitji ke. Te domeji aphan ke. Lasi so athema non nokul abang ke ahem ta avedet khangjang. La non neli hem ingdeng isi an ta aveji bon. Ave, ave, ahem kethe. Lapu-an ako ningduk meme, chethan ling ta. Lake Christian poti alongsi do, kadokave ta langdam mur tame lake. Laso alam neli ningje pu la hem alam he. Ilitum longle pekdet nangji pu alam te. Ilitum ta Karbi Anglong atum ta la-an ajakong dolo. Komane aphan abang ke pini a-building the ta pekthek. Example. Example he neli kenang. Seta ilitum, itum a-district nangkevanpi ajoine si pini itum a-CM atum ahem arit chikim longlo. Building chikim longlo. Kalang. Seta hala ilitum a-district nangvanpi aphan abang ke ilitum angteng ithudet. Alangli jongsi ilitum a-district nanghangpidunde nangvanpipe pulote pini ilitum council along a-CM, EM kemantang, MP kemantang ta pini alangtum hem chikim longji ma. Longji. Te laphan hem kimpi un-e ma alanglitum ajakong avelo ma. Kedamtang a-MP, a-CM, a-MLA, a-minister ta ipo laso aputhak matha thekthedet ke. Athe latum akhei kachinghon kalidet asonsi neli matha damdetlo. Kachinghon pu asonte pini alangtum aphan mathasi pini dak Karbi Anglong chevandet ra alangtum ahem kimi kim pen alangtum damji pu he. Seta isi alam ako ningduk mesa, pini hala ilitum a-Ru Semsonsing Ingti asopo akibi atum. Alanglitum ke pini Nagaon dodun-kok ke alangtum ke inglong aso puta chipulongledetlo. Lahelo ilitum ningduk nang ke. Athe ladak ke Nagaon district along ke STH puta chetok longle ke athe dak ke. Ma nanglitum koson dong amatha ne laso aputhak. Kalang. Te latum ke ilitum ke ilitum asomar, ilitum aphu asomar aphan itum ke kechelangrem nang nak ason ajo. Ilitum a-council atum ta. Non kedobom a-CM atum ta, alangtum ta lang pen pini halaso asomar aphan itum boreng avarsai pekdet te kopi akesung doji. Alangli pini CM keman ta alanglitum hala, ilitum a-Ru Semsonsing ajoine si pini CM nangkeman longlo bo. Kalang. Pini Khorsing Terang akehai ta alangli ta pini CM nangkeman cheng ke komat ajoine lo. Ilitum Ru Semsonsing Ingti akhi pensi pini alangli ta CM nangkeman. Ilitum akehai non chobom a-CM akehai Tuliram Ronghang ta Semsonsing Ingti akhi si pini alangli ta hem kachikim long. Kalang. Jayanta Rongpi akehai ta alangli ta Semsonsing Ingti akhi pensi pini alangli ta building chikim long. Pulo tangte alangtum latum aphan poleng hon thekthedet ke. Lahenlo ma khei kachinghon. Lahenlo khei ok avelo ma lahenlo. Neli pini Karbi puji puchot kechokche. Karbi komatsi ilitum aphan Karbi pu nangpinchonglo. Longri komatlo itum aphan nangthikpi. Hala aphan ipol itum chinghon thekthedet ke ante. Lahenlo itum matha dam nang. Non itum ove kimi atum ta laso aputhak matha nang. Latum aphan pi apotlo boreng avarsai pi thekthelo ma pu rat atum ta pu me. Lo chari asong ta pu me. Je latum aphan boreng avarsai pi nang. Ilitum pini Karbi Anglong chipudun ta komat ajoine lo. Laso abang ningduk meme. Accha, la Jerso lam ni ta ni yem chom la. Chok, chok, chok. Hala Nagaon non Karbi Students Hostel. Alongle ke la Nokul Ingti atum alongle lo. Non anta alongle amen ke Nokul Ingti atum amen si dolang. Lasi aphrang hala hostel kekim ahut kapethik ke lason helo ho. La ground floor achitim ground floor abang ke Nokul Ingti atum aphan pidet nangji, kimpidet nangji pu. Amat non anta kekim petangtedet pangkok vang non anta. Kalang. Lasi non council pen jongsi kim damlote lake ke permission-ji pulote lakh kep angbong lote mepik hangjangpo. Lasi alanglitum klemdamdet lote mepik hangjangji. Kalang. Alongle pusi amen neli ta ta. Alanglitum la. Alanglitum alongle lang ke non anta. Akhei chinghon pole Semsonsing Ingti aphu abang ke. Oi, kalang lo. Itum aphan nangthik. Alanglitum hadak dukan ta kulat ta ingpu meji. Halaso adim abang. Kereng avarsai ta longchupo. Kalang lo. Oi, oi. Choro piklo. Kali laso alam ako neliphan ansi helang neli phone chingkilong. Laso alam abang neli mo la serious o. Athe neliphan pulo neli bong aphan voreng avarsai nangpipi tha pu abang ke neliphan nangchoningri ja. Laso abang le ning abang asap Ningring no dak ason lo. Ilitum jong sakuri chipi un-e pulote kopilo itum chipu ponte. Ne bong aphan, ne phan nangne, ne bong aphan nangmatha pitha ko. Ne ko-ansi karting detpo. Punte nangli klem ingtung ke ma ko-an neli chepudun lang. Amat o, ne ko-ansi karting detpo, so-arlo amonit pu. Ne bong aphan le nangpi pitha pulote. Itum pi un-elo ma pu laso ajakong abang non nangli ahin pen le laso abang lam klar pidam. Te lam klar kipi nangji alam ke do-e dala he. Te lake joipik alam lo mati di. Non dak voreng avarsai itum council pen kipi ajakong dokoklo kente. Dokoklo pulotangte ilitum apo, aphu aphan jongsi inghon thekthe pulotangte laso det ke kopisi dolang te. Api apo jongsi aphan inghon thekthe pulotangte. Lasi itum ke idu Semson Sing Ingti aphan ke iphu ipo si itum kachehok. Laso kehok ke kehok jongjong ma, mate ko-an ahok lo la. Laso alam abang charju nangkok pini abang. Lasi jongsi ahok pulotangte ante hala non asomar asomar aphan abang ke itum abang ke dak inghon thek nangkok ponte. Halaso abang ke itum kachitu pu abang ta kali lake, kachitu. Kali, kali, lake, lake. Chok. Chitu ke un-e, chitu ke un-e lake. Un-e lake, un-e lake. Chitu aphan itum pura mati lake. Te lapu-an itum det longri itum aphan nangkim pitekang aphan ke itum ta inghon dun nang ma pu alam di. Lasi non pini arni abang ke hadak mangsung det ahut lo. Itum ram un thek nangpo kente. Council ajakong dolo. Alam kaprek alam ke thangta avelo. To lasi neli sonam, non kopine matha, oh. Ilitum ke Ru Semson Sing Ingti pusi park ta selam lo he. Ta ning oi alam non a park ta ingting sang, light ta ave. Light ta ave. Lapen hala Ru Semson Sing Ingti pu ketok a board ta hala ta komatne harlong pen vardak. Akerak. Akerak non ke lapu ya. Hala ta, lasi courtesy dolang non ta. Oh, kalang. Langpi Dehangi dum si, Langpi Dehangi, lasi lason thot la Langpi Dehangi atum keselam pura non amat selam thu serak nangji. Pete therak meme alam lo. Therak meme. Hala Langpi Dehangi. Apinrem amen nang lason padu apinrem ason. Kali laso amir bari abang ke konane apirthe along kedo dam ateng ason lo ti. Alam abang ke di. Alam, alam. Tane emin adim kali nang nang lo jo. Athe pini pangting prang pulote kopilo te lake. Light ta ave, electricity ave, thang ave. Lasi to lahai pangpang ta meme he. Lo to thang la itum a gate ta aju ta ingpu-an. Thang lasi maintenance ave, lasi. Maintenance bai pudam nangkokpo, non ilitum kechengsi Khorsing Terang. A park pen non ilitum Ru Semson Sing Ingti a park pangbar ante kolosi keme lo puta. Pini Khorsing Terang kehai ta Ru Semson Sing Ingti ajoine pisa alangli CM keman long kente. Oh, kalang. Te ilitum a Semson Sing Ingti a park aphan kopine kepangjang te alangphan kopine kanahok dokok imente. Laso abang helo. Kalang nahok helo. Lasi halang ta Karbi le he. Ta kema kevan cheng a district nangkhang picheng ke. Ilitum a Ru Semson Sing Ingti mati. Kalang. Alang ta pini CM nangkeman cheng komat ajoine lonte. Alangli ajoine pen selong te CM keman ong mati. Te pini ilitum a council kachari atum people aphan pangkre veke. Ma laphan amen en ingtungtedetlo ma. Lata charju nangkokpo, kapangting pulote pilo, kelangrem si ilitum pudet nangkok lake. Itum a Semson Sing Ingti aphan kelangrem asonsi pini council atum abang ke pini lasonsi pamandet ke. Kalang. Cholo Timung sang, lapen kadokave, pinongve, ilitum chingvai longlo, pen chethan longlo, chimum longlo, longle aputhak, lapen ke panchayat aputhak, mate local government aputhak, mane rong rup arlo kachari nangji aron ahai alam aputhak seme itum chethan longlo, lapen itum kepajutsi Ru Semson Sing Ingti adon arap aphurkimo lapen akesung kepho alam lahai seme itum chethan chimum longlo. Lasi kadokave pinongve live along nangkelangdun lapen abangphu lapen abangpi atum seme kelang pen ning aklong chibi pen lapen ke labangso alam kachini pen methang akai along seme kekeng se kengkam chojor pen methang adet lapen methang akhei pachingthur pon thekji aphansi kadokave seme aron alam nangchinidunlo lapen ke akesung alam nangchinidunlo pusi pinongve talk show ahin pen ba neli ahin pen seme nanglitum aphan ning thelo. Lasi non kejutsi itum along alanglitum methang methang son suri akam do seme che-o pen apor nangchipi pen nangchetongdun apot aphrangsi itum chinghon nai J I Kathar sir aphan kardom pajir-iklo. Lapen adunthu itum along nangchetongdun akehai Bikram Hanse, alangliphan sitame pinongve talk show ahin pen mate kabidai personal thaklo, alangliphan sitame kardom pajir-iklo. Lapen puthot adunthu dothulang, ilitum APHLC Central Committee Organizing Secretary, pinongve talk show along nangchetongdun apot alangliphan sitame kardom pajir-iklo. Lapen kepajutsi lo, ilitum along nangchetongdun Central Committee Spokespersons, akehai Angtong Engti, alangliphan sitame pinongve show along apor nangchipi pen nangchetongdun apot alangliphan sitame choro parpiklo. Lapen neli ahin pen sitame kadokave aphan ajo keme akardom pajir-iklo, kardom. Kardom.